sebelum ayam bangunkan orang. Aku sudah ada di jalan, berangkat pagi, pulang pagi lagi, kesana kesini cari rezeki. Biar kerjaku begini, biar gajiku segini, yang penting hal untukku yang ku beri. Pedih ya memang pedih, lagi jangan ditanya lagi, yang penting hal untukku yang ku beri. Walaupun abang tak punya uang, diriku akan tetap sayang. Yang penting abang selamat di jalan, itu cukup untuk saya. Kerjaku begini, biar gajiku segini, yang penting halal untukku yang ku beri. Pedih ya memang pedih, lagi jangan ditanya lagi, yang penting halal untukku yang ku beri. Gimana nih?